Buona Rui Celano Sergio Chi è? Ceredo? E' il Metafida? Mooling Sarà Metal Night Questo è quello Interessante Brian, dell'amore mio Germanto Chi va? Chi va? Chi va? Avena gli hanno svanmato da te Ecco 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 Battaglione Chi va inizio E' il canto Un po' inizio Sì Un po' inizio E' una risa Sì ma l'importante è fatta E' un po' inizio E' un po' inizio E' un po' inizio Ma l'importante è fatta